Shvngbe gaq svng pà mvrá dèni rø vdu we Gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 1 ciq 7 ciq kèní 11 ciq høq táshì nø pvlacè nvng gùn lushìlv́m wàí shvringshì we zaqlè kà shvbung. Nani tiqni taq Yesu nø Fariserì øpshú du tiq pè chùm taq v́mpà v̄mlv́m gungá mì nìnø angmaq nø ang svng dvjv̀m mòe. Vgoshaq zaqrèrì nø vdèdè ring we róngrà kadødø rvcv̄ngshì we svng angí yv̀ng bǿà kvt angí kà shvbungí angmaq svng yadø a lòe. Vsvng tiq gǿgǿí zvmì svzøng bóy svng namaq kaq ègoatnøng dvgvp té ring we róngrà taq vzv̀ng mèrúngnøngni. Mèí nìnø nà mvdv̀m té dvgùng ring we tiq gǿ svng gø angí la vgoshaq vl we màshá. Wekvt nàní svng ègoshì pè dì ráì weí nà svng vsvng yagǿ dvpvt róngrà èyølaò. Èvl vtnà dvgvp nø nà nø shvraqshì sórí vcip vtvng róngrà svng ècv́rshì nà du longe. Iwe vsvng í ègo vtnà dvgvp nà nø vcip vtvng róngrà taq mv̀ng èrung. Wekvt wa nà svng ègo pè dì ra kvt rvmnvng pèá taqkaq svng ècv́rshì long èvl vtne. Wekvt mv̀ng nà nvng tiqdø rung we rvmnvng rì shvngbe mv́rdv̀mø shvring we nàí èlún lú ngòe. Kadø íe wani vdè shvringshì we gǿ svng nø shvyǿm lú ngòe. Vdè cipshì gǿ svng mv̀ng nø shvring lú ngòe a lòe. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.